Kalau 200 meter ke atas berhasil, memang luar biasa. Drone-nya masih ini batas maksimal 200 meter. Selamat malam semuanya. Kita akan mau lihat pemandangan malam hari dulu malam hari ini. Oke, kita fly. Ini kita di ketinggian. Kita lihat pemandangan malamnya. Yo, angkat kameranya. Wey. Ini kita tadi saya buat ketinggiannya itu 200 meter ke atas. Seperti apa ini? Menegangkan ya. Kalau 200 meter ke atas berhasil, memang luar biasa. Drone-nya masih ini batas maksimal 200 meter. Iya. Apa sayang? Saat ini drone kita sudah di ketinggian 200 meter. Wow. Kita lihat pemandangan malam hari dulu. Pelan-pelan. Pelan-pelan. Ini di mana? Ini mana ya ini? Seperti itu Tang City ya. Awan di mana? Wih, gila Pak. Mantap. Sedikit lagi kena awan tuh. Oke, kita mutar lihat pemandangan malam di ketinggian 200 meter di Kota Tangerang. Haleluya. Ya, ini sepertinya mana ini ya? Alam Sutra bukan? Yang tahu ini di mana ini, di depan sesuai dengan fokus kita yang di tengah itu di mana, boleh komen di bawah. Wow, keren sekali guys. Wah, itu ada pesawat. Melihat pesawat. Angin kencang. Angin kencang katanya guys. Kita jangan terlalu tinggi guys. Kita coba turun ke bawah. Angin kencang tapi sebenarnya masih stabil drone-nya ya. Wow, ini keren sekali nih. Nah, ini daerah mana nih? Mulai gelap. Pelan-pelan kita ke kiri ya. Ini itu seperti lapangan bola atau bukan ya? Wow, makin kesini makin keren guys. Ini di mana ya? Itu yang sebelah kiri kayak landasan pesawat Soekarno-Hatta sepertinya. Ini yang terang ini apa ini? Coba kita lihat ke bawah, daerah mana ini? Oh, golf. Itu lapangan golf itu guys. Nah, sepertinya Tang City di sini. Ya, katanya itu. Sebentar kita zoom ya. Itu sepertinya Tang City guys. Nah ini coba kita zoom. Apakah betul? Mungkin ya. Sepertinya ya, ini Novotel. Novotel berarti ini Tang City memang.
keren. Oke, kita akan landing guys. Sebentar kita coba lihat ke bawah. Zoomnya dimatiin dulu, lihat ke bawah. Di manakah kita? Home-nya. Kita ada berada di mana guys? Ya, ternyata kita di sini. Oke. Oke, kita landing aja karena angin kencang tadi katanya di atas. Oke guys, sambil lihat pemandangan kita sambil landing. Nah, ini Tong City. Sebenarnya saya kepengen di Tong City. Coba kita di ketinggian 100 meter. Oh, saya belum bikin. Oke, tentu. Kita lihat ke bawah aja. Ke bawah. Oke, ke bawah pelan-pelan aja. Kalau sudah semakin rendah, kita harus lihat ke bawah karena banyak pohon. Itu dia. Nah, itu rumah kita guys. Dia salah, bukan di situ sebenarnya. Sini. Ini rumah kita guys. Oke, kita akan landing. Ini ferry. Maju sedikit. Ini ya, oke, apa? Maju dan berputar. Oke. Mungkin cukup sekian dulu malam ini. Kita lihat pemandangan malam ya. Luar biasa. Oke. Thank you sudah menyaksikan video ini. Kita akan jalan-jalan lagi dengan drone kita. Haleluya. God bless you. Selamat istirahat. Selamat pagi, selamat beraktivitas.